täitsa lõpp jah, nagu jaanipäeva kohti. Ja võtta, ma võtsin ka ekstra jopa endale. No nii. Siin sul kraami päris palju kokku aetud. Mis on seda sodiga? Koer läheb ka asjatama, vaad. Koer läheb ka asjatama. Kuule, see oleb tuld neid. Võimase. See on päris hea. Võin teid ka peale võtta või? Iga kord, kui sa linnas käid, oled nagu nii igal pool. Miks sa pead rääkima?
rääkida teise operaatori töö peale. Iga üks võtab oma asja. Ma ei pildista, ma filmin.